Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Уявны бассейнын, а сэсся пӧттӧдз ворсны. Прелесть этого зала в том, что он по стандартам большой. То, что здесь можно проводить мини-футбол. Микуньса «Северная волна» спорткомплекс бердын восьтісны выль ворсан зал. Школаса директорлы выль отсасьысь. Это человек, который будет организовывать взаимодействие всех заинтересованных. Республикаса велӧдчанінъясын лоас воспитание нырвизь серти специалист. Пуктісны лэч, видлісны коми нур да кывзісны тунлысь мойдъяс. Чтобы иностранные студенты видели, чем богата наша республика, какие есть места, которые отражают жизнь финно-угорских народов. Суйӧрсайса студентъяс тӧдмасисны вужвойтырлӧн культураӧн. Чилимдінын чужлӧм Данил Евсюговлӧн подвиг йылысь висьталіс оборона министерство. Зенитно-ракетнӧй расчётлӧн командир вӧлӧм дӧзьӧритӧ сынӧдсӧ миян войска весьтын. 4 час асылын вӧрӧг лэдзис кык ракета, но расчёт да веськӧдлысьлӧн зільӧмӧн найӧс артмис уськӧдны. Ставнас спецоперация дырйи гвардияса старший лейтенант удитӧма нин уськӧдны вӧрӧглысь 78 ракета. Регионса общественникъяс да депутатъяс ошкисны юралысьлысь мӧвп, мый серти регионын кӧсйӧны вынсьӧдны Коми Республикаса Герой ним. Быд во сійӧн пасйыны позяс куим мортӧдз, мыйысь кутасны тадзи нимӧдны. Тайӧ да уна мукӧд юалӧм вылас вочавидзисны «Единая Россия» ютырлӧн регионса штаблӧн чукӧртчылӧм дырйи. Чем он руководствуется, когда идёт на такой поступок? Мне думается, что вручая вот это, получая такое звание, нужно продумать и какой-то элемент благодарности тому человеку, кто его воспитал. Это может быть семья, это может быть детский дом, это может быть школа, это может быть учитель. Понимаем, что может быть подвиг такого регионального масштаба, который должен быть оценён по достоинству. И поэтому считаю, что введение такого, так сказать, учреждения такого высшего почётного звания, оно своевременно, необходимо и только будет мотивировать и воспитывать общество. У нас много достойных людей, которые могут быть удостоены этого высокого звания. Оланпас бала серти позьӧ висьтасьны ӧтуввезйын pravo.rkomi.ru сайтын. Спецоперация дырйи погибнитісны миян землякъяс. Тайӧ Мылдін районса Еремей грездысь Сергей Алексеевич Мезенцев да Ростов обласьтысь Денис Владимирович Овчинников. Бӧръяыс водзын овліс Печора районса Кожваын. Республикаса юралысь юкӧ шогсӧ налӧн рӧдвужкӧд. Талун Микуньын восьтісны выль ворсан зал, мый пырӧ «Северная волна» спорткомплексӧ. Сійӧс кыпӧдісны кык тшупӧдӧн. 17-ӧд воын стрӧитісны бассейн, а ӧні лӧсьӧдісны нӧшта на ыджыд зал. Талун Микуньын уджаліс миян снимайтан котыр. Менам уджъёрт Ксения Мишарина ставсӧ нин видзӧдліс ас синнас да дась юксьыны та серти видзӧдласӧн. Микуньын воссис спорткомплекслӧн выль юкӧн. Джынйнас стрӧйба лӧсьӧдісны кык тшупӧдын. Медводдза уджъяс пансисны 2015-ӧд воын, а 17-ӧдын вӧлі нин дась бассейнлӧн шӧр стрӧйба. Зал очень долгожданный, универсальный. Здесь есть возможность проводить тренировки и соревнования по различным видам спорта. На самом деле, сегодня очень важно, вот когда я приезжаю, встречаюсь с жителями разных населённых пунктов, то наряду с тем, что просят построить новую школу или новый детский сад, вот ровно столько же внимания уделяют жители и просьб по строительству спортивных сооружений. Будь то это лыжная база или действительно большой физкультурно-оздоровительный комплекс, либо небольшой какой-то зал, но потребность в спорте сегодня от мала до велика. Тані ыджыд да ичӧт варччан чашаяс, дасьтысян да тренажёрнӧй зал, сауна, медицина да нӧшта мукӧд жыръяс. Прелесть этого зала в том, что он по стандартам большой. То, что здесь можно проводить мини-футбол. У нас в республике таких залов, ну, один, два, три и обчёлся. Больше их нету. Вот. Если вы знаете, есть в «Орбите» по мини-футболу «Новая генерация», да, с такими размерами. Всё, больше нет. Так что полноценный мини-футбол. Для спортсменов очень важны площадя. То есть они в школе очень узкие. Все занимаются в школах, в образовательных. Там 288 квадратов в зале. Это я точно знаю. А здесь 1305 квадратов. Став вылас вӧлі видзӧма матӧ 300 миллион шайт. Та бӧрын вӧлі кост, и со кольӧм во «Демография» национальнӧй уджтаслӧн «Спорт — норма жизни» федеральнӧй проект подулын пансисны уджъяс мӧд тшупӧдын. Ӧти судта стрӧйба помалӧ воддза куим судта здание. Та вылӧ юкӧма 100 миллионысь унджык. Стрӧитчӧм помасис кольӧм вося декабрын, январсянь эм позянлун сідз шусяна эксплуатация вылӧ. Самое главное, что мы с вами уложились в срок, и мы принимаем с вами, открываем вовремя, потому что самый главный показатель «Спорт — норма жизни» — это сдача объекта вовремя, в срок. Сідзкӧ, регыд нин татчӧ вермасны волыны нӧшта унджык Емдін районса спортсмен да прӧста спорт радейтысьяс. А паськыдджыка та йылысь висьталам локтан вежонын нин миян сюжетын. Печораын вочасӧн бырӧдӧны карса коммунальнӧй тэчаслысь уна вося мытшӧдъяс. Сёрниыс карса ӧтувъя оланінъяс йылысь. Сідз, ӧтикӧс на пиысь босьтчисны нин туявны. Медым сэсся видзӧдлыны, позяс-ӧ сійӧс дзоньтавны либӧ кокньыджык ставсӧ кисьтны, а йӧзсӧ вуджӧдны. Мытшӧдыс стрӧйбалӧн тырмымӧн. Бӧръяысьсӧ сэтчӧ весиг волісны федеральнӧй журналистъяс. Кыв сета Наталья Муравьёвалы. Йӧз ыззисны: ичӧтик Печораын керка кынмӧ, стенъяс да посъяс вылын лым. Кодкӧ тупкис пӧсь васӧ, лоис авария, подъездын руалысь стенъяс гӧртісны. Та йылысь паськӧдісны федеральнӧй юӧртан торъяс. Вочавидзны ковмис мэрлы. Не стыдно? Нет. Вообще ни разу? А должно быть? Думаю, да, у вас всё здесь так хорошо, светло, чисто, тепло. Давайте посмотрим документы, определимся, как это происходило. Посмотрим платежеспособность жильцов. Посмотрим, кто из них последний раз разгерметизировал систему отопления. Муниципальнӧй патераыс керкаын 38 процент. Вӧвлӧм общежитиеын, коді сӧмын оз ов. Ӧтияс пӧрадок вӧсна, мукӧдлы веськодь. Перила металлические были, сняли, местные алкаши сдали на металл. Чайтӧны, йӧзыс нарошнӧ вӧчисны керкасӧ овны шогмытӧмӧн. Мыйӧн водзджык киссяс, сымын водзджык лыддясны аварийнӧйӧн, а йӧзлы сеталасны выль патераяс либӧ сьӧм. Парит, я даже знаю, по какой причине. Здесь стенка разрушилась. Это жильцы провели себе воду, к гнилой трубе подсоединились. Ну, естественно, гнилая течёт, и вот разрушается потихонечку. Ну, батареи сняли, потому что дети опять срывали. Сидели, прыгали ногами и срывали, и решили, как бы управляющие решили снять, чтобы не было вот этих порывов. А вот этот мусор, получается, это жильцы местные. Это тут, может, с третьего, может, с четвёртого, может, с пятого этажа спускали. Вот кинули, может, как говорится, кто-нибудь вынесет. А не вынесет, будет лежать. Слесарьяс волӧны татчӧ быд лун. Вежӧны трубаяс, лӧсьӧдӧны проводка, нетшыштӧм ӧдзӧсъяс бӧр пуктӧны. Управляйтан компанияыс абу, эм «ВМ-Кристалл» организация. Мэриякӧд сёрнитчӧмӧн вӧчӧ ӧткымын удж. Лым весалӧ, йи-нёньяс уськӧдӧ, неыджыд аварияяс бырӧдӧ. Уджалӧ аслыс ыбыткаӧн. Все вот эти неплатежи нашей организации, да, наши. Оз мынтысьны, и уджйӧз чукӧрмӧ, и керка бӧрся тӧждысьны он вермы. Ичӧтик уджъяс, дерт, вӧчам, но бур ногӧн оз нин позь, колӧ капремонт либӧ лыддьыны аварийнӧйӧн. Мытшӧдсӧ позьӧ разьны, чукӧртлыны олысьясӧс, бӧрйыны управляйтан овмӧс, но йӧзлы збыль вылас веськодь. Да и некутшӧм управляйтан овмӧс оз босьтчы. Администрацией муниципального района неоднократно проводились. Администрация эз нин ӧтчыд нуӧдлы конкурс, но нинӧм эз артмы. Ни ӧти управляйтан котыр эз шыӧдчы. Керкаыс пӧ вывті шогмытӧм, ковмас зэв уна сьӧм. Кожва посёлок, Мир улича, ӧтикӧд керка. Лыддьӧны медбурӧн, йӧзлӧн кывкутӧм да зільӧм понда. Асьныс бӧрйисны управляйтан овмӧс, регыд вӧчасны капремонт. На данном доме первый и второй корпус в 20-м году был. Керкалысь 20-ӧд воын вежисны вевт, колян во вежисны шонтан сетьяс, ва трубаяс, дзоньталісны подув, таво выльмӧдасны водзӧ. Пытшкас дзик сӧстӧм, йӧзыс тӧдӧны ӧта-мӧдсӧ, ӧтлаын дӧзьӧритӧны пӧрадок бӧрся. Коммунальнӧйяс мынтӧны ставныс, управляйтан овмӧс дась локны быд здукӧ. Батареи поменяли, стояки поменяли. Батареяяс вежисны, канализация, дзик ставсӧ, чайта, лоас нӧшта бурджык. Печорскӧй проспект вылын конер керкаын вӧчны капремонт кадысь водз позьӧ эськӧ, но бара жӧ колӧ йӧзлӧн помшуӧм, а найӧс и чукӧртлыны он куж. С августа 2022 года мы... Колян во августсянь правительствокӧд да юралыськӧд ӧтвыв дасьтам дзоньталан уджъяслысь смета. Ӧні колӧ видлавны керка подувсӧ, мыйта сьӧм ковмас. Экспертиза лыддяс кӧ вӧвлӧм общежитие аварийнӧйӧн, йӧзсӧ овмӧдасны мӧдлаӧ. Но некод оз сет гарантия, мый и выль керкасӧ татшӧм кӧзяинъяс вӧчасны шогмытӧмӧн гоз-мӧд во мысти. Печораын татшӧмыс тырмӧ. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Печора. Комиын быд школалӧн директорлӧн лоас воспитание нырвизь серти отсасьысь. Мый сійӧ кутас вӧчны, висьталіс профильнӧй ведомствоӧн веськӧдлысь Наталья Якимова. А нӧшта сійӧ казьтыштіс локтан велӧдчан во кежлӧ дасьтысьӧм йылысь. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. 19 выль сӧвман чут, Ухтаын кванториум, школаясын капитальнӧй ремонт. Татшӧм мог сувтӧдӧ ас водзас велӧдан министерство таво вылӧ. Но медшӧр мытшӧдыс — кык сменаӧн велӧдчӧм. Вы знаете, что в Сыктывкаре самый большой процент. Мы тянем всю республику назад на сегодняшний день. Сыктывкарын медся ыджыд процентыс кык сменаӧн велӧдчӧм серти. Ми кыскам став республикаас бӧрӧ та серти. Таво заводитам стрӧитны 400 места вылӧ стрӧйба, тайӧ лоӧ коймӧд школалы корпусӧн. Водзӧ стрӧитӧны и Емвальын школа 825 места вылӧ. Дасьтӧны проектно-сметнӧй документация 38-ӧд школалы корпус стрӧитӧм вылӧ. А республика пасьтала таво лоӧ выльпыртӧм. Школаын вынсьӧдасны выль должность — директорлӧн советник челядьӧс воспитайтӧм кузя. Тайӧ абу директорӧс вежысь воспитательнӧй удж кузя. Советник по воспитанию — это человек, который будет организовывать взаимодействие всех заинтересованных. Советник — тайӧ морт, коді кутас вочавидзны став туйвизь вӧсна, мый йитчӧма кагакӧд. Культура, спорт учреждениеяс, тыр арлыдтӧма делӧяс серти инспекция, общественнӧй котыръяс — ставныскӧд кутас топыда уджавны. Но медшӧрыс — челядьлысь вӧзйӧмъяс кылӧм да нимӧдӧм, мед пӧртны ставсӧ олӧмӧ. Детсадйӧ челядьӧс новлӧдлӧмын эм жӧ мытшӧдъяс, торйӧн нин сэні, кӧні мунны колӧ 10–15 километра. Подвоз детей крайне важен и необходим. А везти ребенка в школьном автобусе, дошколята, нельзя. Это нарушение закона. Я поручение дал отработать вопрос перевозки, выделения небольших микроавтобусов для доставки вместе с родителями, да, чтобы нам хоть как-то сдвинуть этот вопрос с места. Значит, срок стоит 15 февраля. Быд во колӧ дзоньтавны 350 километра туй, мед вайӧдны нормаӧдз, но артмӧ збыль вылас куим пӧв этшаджык вонас вӧчны. Колӧ содтыны дзоньтасьӧм вылӧ сьӧм. Мый и видлаласны Канму сӧветса депутатъяс апрельса сессия дырйи. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Комилы сетасны 25 миллион социальнӧй абу коммерческӧй котыръяслы отсалӧм могысь. Тайӧ тшӧктіс вӧчны президентлӧн грантъяслӧн фонд. Сы мында жӧ сьӧм грантъяс серти вӧзъяс республика. Таким образом, на поддержку социально ориентированных некоммерческих организаций Республика Коми в этом году будет направлено 51 миллион рублей. 6 марта Министерство экономического развития и промышленности республики начнёт приём заявок от СОНКа на реализацию социально значимых проектов по 12 грантовым направлениям. Конкурс проходит в электронном виде на интернет-портале «Гранты главы Республики Коми для СОНКа». Кольӧм во республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти тшӧтш шыӧдчылісны сьӧмлӧ президентлӧн грантъяслӧн фондӧ. Сэки Комилы вичмис 25 миллион, содтісны регионса бюджетысь, и ставнас артмис 51 миллион. Отсӧгсӧ сетісны 89 котырлы. Тунлӧн мойдӧм, тӧвся вӧралӧм да би вылын ӧладди. Питирим Сорокин нима университетлӧн суйӧрсайса студентъяс тӧдмасисны вужвойтырлӧн культураӧн Финн-йӧгра этнопаркын. Татшӧм гаж котыртісны студентъяслы, кодъяс бура тупкисны сессия. Асланыс сьӧлӧмкылӧмъясӧн найӧ юксисны Елена Хозяиновакӧд. Парк находится в прекрасном старинном живописном селе Ыб. Ыб, запомните, да? Что означает возвышенность либо холм. Суйӧрсайса студентъяс медводдзаысь аддзисны тӧвся лымъя вӧр-ва. Татшӧм козин вӧчисны налы, коді бура сдайтіс сессия. СГУ-ын велӧдчӧны 22 странаысь том йӧз. Медым налы вӧлі кокньыджык овны гортысь ыліын, университетын лӧсьӧдӧма межнациональнӧй ёртасьӧм серти шӧрин. Будем стараться писать проекты. Ми и водзӧ кутам дасьтыны уна проект, мед петкӧдлыны студентъяслы Комилысь мичлун, озырлун, мед аддзылісны медся мича да тӧдчана местаяс, мед аддзисны ас синмӧн финн-йӧгра войтырлысь оласног. Вӧрса ордымын паныдалӧ гӧсьтъясӧс Александр Тюрнин. Ыбын олӧ, кыйсьӧ, вӧралӧ, юксьӧ гусяторъясӧн. На этом самолове ловят рябчиков. В данный момент охотники до сих пор пользуются этим самоловом. Для того, чтобы приманить рябчика, вешают сюда гроздья рябины. Вот рябчик прилетает, садится сюда, ну, попадает в петлю и попадается. Йӧраяс окотапырысь жӧ ёртасьӧны гӧсьтъяскӧд, ӧд найӧ эз куш киӧн воны, а татчӧс олысьяс ёна радейтӧны чӧсмасьны. Чӧскыдторйӧн вердісны и гӧсьтъясӧс. Жар водз кӧвдумын, а пӧжалісны веськыда студентъяс дырйи, мед аддзылісны, кыдзи коми сёян дасьтӧны. Тесто дрожжевое, оно будет расширяться, подниматься. Студентъяс велӧдчӧны медицина, туризм, IT, педагогика курсъясын. Жазгуль Шейшенбекова Кыргызстанысь, босьтӧ социальнӧй удж профессия. Комиын овны сылы кажитчӧ, юксьӧ ныв. До этого нам не рассказывали про... Водзын миянлы татшӧм унасӧ эз висьтавлыны вӧралӧм йылысь. Эг аддзыв некор йӧраясӧс, а тані ловйӧн аддзи найӧс, верді весиг, сэтшӧм найӧ мичаӧсь. Как они ловят дети. Ме чуйми, кор тӧдмалі, кыдзи вӧралӧны йӧзыс, кыдзи тэчӧны капканъяс. Медводдзаысь сёйи оладьи, чӧскыд зэв, водзын татшӧмсӧ эг сёйлы. Ворсісны, чӧсмасисны, тӧдмасисны финн-йӧгралӧн оласногкӧд. Весиг кӧр видзысьяслӧн чумын олыштісны, пыдісянь тӧдмасисны войвывсаяслӧн олӧм да традицияясӧн. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Республикаса филармонияын юргис концерт «Реквием», мый сиисны Сталинград вӧсна тыш помасьӧмсянь 80 во тырӧмлы. Петкӧдчӧм дасьтігӧн подуласисны сійӧ кадся казьтылӧм да салдатъяслӧн письмӧяс вылӧ. Буретш Сталинград вӧсна тыш бӧрын вӧрӧгӧс босьтчисны вӧтлыны, и сійӧ сэсся эз нин вермы лэптыны юрсӧ. Концерт дырйи юргисны кывбуръяс да сьыланкывъяс, мый быдӧн тӧдӧ. Воркутаын примитіс присяга МЧС-лӧн кадетскӧй класс. Челядьӧс аслас борд улӧ босьтіс карса кусӧдчан мездан гарнизон. Тайӧ классас босьтісны сӧмын найӧс, коді бура велӧдчӧ, ёртасьӧ спорткӧд да водзмӧстчӧ общественнӧй уджын. Свято блюсти честь свою и кадетского класса. Клянёмся! Талун Комиын матӧ 160 кадетскӧй класс, найӧ эмӧсь быд муниципалитетын. Рытыв-войвыв кытшса ордйысьӧмын миян биатлонистъяс шедӧдісны сӧмын ӧти бронза медаль. Медся уна награда босьтісны Санкт-Петербург, Мурманск да Карелия. Но та вылӧ видзӧдтӧг миян регионын тшӧтш зільӧны сӧвмӧдны тайӧ спорт сикассӧ, мед кӧть и Комиын ёнджыка нималӧ лыжи. Но буретш татшӧм турниръяс отсалӧны миян спортсменъяслы кайны вылысджык тшупӧдӧ. Сейчас эти соревнования у нас как проходят в тестовом режиме. Сыктывкар биатлонистъяслы, позьӧ шуны, тӧдтӧм на кар. Татшӧм ордйысьӧмъяс миян дорын гежӧда котыртлӧны. Дерт, Коми ёнджыка нималӧ лыжникъясӧн, но тайӧ спорткомплексыс сетӧ позянлун сӧвмӧдны и биатлон. Гожӧмнас миян биатлонистъяс кутасны дасьтысьны выль лыжероллеръясӧн да выль лазернӧй тирын. Колӧ пасйыны, спортсменъяс бура котралӧны, сӧмын лыйсьӧмкӧд эмӧсь на мытшӧдъяс. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 9 градусӧдз, Инта да Усинскын кадӧн-кадӧн лымъялас да 8 градус кӧдзыд. Вуктылын лымъялыштас да 7 градус кӧдзыд. Печора да Чилимдінын ывла вылын лоӧ 8 градус кӧдзыд. Ухтаын неуна лымъялас, термометръяс вылын 8 кӧдзыд. Кослан да Мылдінын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 7 градусӧдз. Кулӧмдін да Абъячойын луннас неуна лымъялас да 6 градус кӧдзыд. Сыктывкарын лымъялыштас, кӧдздӧдлас 7 градусӧдз. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.